Len tuicaan ah Pathian Thuthang ṭha thawn thazaang na tlang thei ding ih damcahnak in petu nung Pathian hmaisa thangṭhat um ko seh. Lungawi zet GBYF Kalay Association tawlrelnak in Pathian Thuthang ṭha, Thuthang ṭha tleu hmangin ka rak sim ngah zik ve. Lungawi tite kha hmaisa simnak ka rak nei ta duh. Thlacamnak tawite in ka rak nei ta pei. Kan biak kan Pa, kan Pathian, kan lungawi. Leitlun ah na Thuthang ṭha karhzai ding na duhmi a si. Cumi ah tuini caan ah GBYF Kalay Association tawlrelnak in na Thuthang ṭha tla kan sim ngah sal. Hmun dangdang, tlang dangdang ih a ngaitu, a theitu pawl nunnak ah na thu hmangin mal in sawmsak ding na kut ah lo hlan in, thosal in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmin thla ka cam, Pa Pathian nung. Amen. Le ka sirhsan dingmi catlang hi tuini caan ah cun Korin cakuat pakhatnak bung 1, cang 8, cang 9, ta cang 2 te lawng hi siarnak ka rak nei ding ih, cumi ah cangantu Paul in a rak langtermi thulu ka rak hman duhmi cu Pathian thawn pawlkom awknak timi hi a rak si ding. Ca Thianghlim siarnak ka rak nei ta pei. Anih cun kan Bawipa Jesuh Khrih ni ah soihnawm kai lo nan si theinak dingah a net tiang a lo hngetter ding a si. A Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa thawn pawlkomnak ih a lo kotu Pathian cu a rinum a si. A Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa thawn pawlkomnak ih a lo kotu Pathian cu a rinum a si. Pathian thawn pawlkomnak timi kha hi tui caan ah thulu ih ka rak hman duhmi a rak si. A thu kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak seh. Pawlkomnak kan timi, fellowship pawlkomnak timi hi a neihniam awmi, cun a nel awmi, thinlung a hmuh awmi le duhdan a bang awmi pawl karlak lawnglawng ih um theimi le tuah theimi a rak si. Cumi cu rankhaltu Amos khal in a rak thei tuk tikah ziangtin a rak sim? Amos bung 3 cang 3 ah a lung a rual lo a si len mi pahnih cu an feh tlang thei ding maw? Phundang kan sim a si len an lung a rual lo ahcun hna an ṭuan tlang thei ding maw? An lung a rual lo si ahcun hmunkhat ah an feh tlang thei ding maw? Timi kha a rak sim kan rak hmu thei. Pathian in minung in rak tuahnak san khal hi thil dang ah a rak si lo ih, Pathian in milai in rak tuah khal amah thawn fellowshipnak, pawlkomnak nei dingah a si. Cumi a si tikah Pathian cun amai duhdan rori vekin minung cu a rak tuah, milai cu a rak tuah. Cumi si tikah Pathian duhdan in milai a tuah tikah Pathian ih duhdan cu cui milai khal cun, minung khal cun an duhdan ah a cang ve ih, a huatmi cu an huatmi khalah a cang ve. Cumi lawnglawng in annih kha pawlkom awknak an nei thei. Pawlkomnak duhtu hi Pathian a si. Pawlkomnak ngainatu khal hi amah Pathian thotho a rak si. Asinain cutluk ih pawlkomnak duhtu Pathian cu milai cun sual ah a vun tluksan tikah zalen takin mimal in bulpak in zohman in Pathian kha an rak pawlkom thei nawn lo, kan rak ti mai ding tawinak tein. Pawlkom theinak zalen takin pawlkom theinak kha an nei nawn lo. Ziangah Pathian duhmi cu an duhmi si nawn lo ih, Pathian in ngainatmi cu an ngainatmi a si nawn lo tikah pawlkom awknak kha um thei nawn lo. Cui dinhmun milai kan vung thlen tikah milai cu sual ah a tlu ko nain duhdawttu Pathian, zawnruattu Pathian, zaangfahtu Pa Pathian cun a Fapa Jesuh Khrih hmangin pawlkom sal thei dan ding lamzin in run hawlsak ih in run tuahsak a si. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Pathian cun sual sung ihsin minung hi in rundam le sual sung ihsin kumkhua nunnak in pek, thihnak ihsin kumkhua nunnak in pek ih dingah a himi te mel lawngah hin nun hi cemter a si lo le nun nuamter, nun hmanter hi in rak tum lo. Nitin a Fapa thawi pawlkomnak sungah lut vivo, thuk sinsin ih pil vivo, lut vivo ding hi a duhmi a rak si. Asile cutluk ih pawlkomnak duhtu Pathian a si ko nain ziangah mi tampi in tui caan ah Pathian hi kan rak pawlkom dah lo ih pawlkom kan rak paih lo ṭheu timi hi vun ngaihtuah sal lo hi a thei lo. Cumi tampi lak ih pahnih khat a simi cu minung hin mi piangthar zo in kan ti ke, pawlkomnak thu kan rel tikah duhdan bang aw, hmuhdan bang aw a si tikah piangthar lo kha cu va um sehla. Ziang ruangah mi piangthar in Pathian pawlkom kan paih lo, kan daithlan ti si len a tam sawn cu tuihlan kan dinhmun, kan sinak pawl kha kan rak theihngilh ruangah a si. Cumi si tikah tuihlan kan dinhmun kan theihngilh tikah cun sualfa kan si le si lo khal kan thei nawn lo. Kan duhduh in kan rak nung ih hihi Pathian pawlkomnak ziang kan ti ding, in daithlantertu a rak si. Len cumi ah tuihlan dinhmun cu si len ziang vek so si, sual maw si, mi thianghlim lo khal kan si an. Na cangantu in ziang a ti, Korin cakuat kan siar tikah hin, na cang hnihnak ah a rak simmi cu Paul in ziang a ti, Korin khua ih Pathian kawhhran mi thianghlim si ding ih thianghlimtermi pawl hnenah anmah le kanmah in Bawipa Jesuh Khrih hmin a kotu hmunkip ih ummi hmuahhmuah thawn ka thianghlimter timi ṭongfang a rak hmu, kan rak hmu. Cun a tuihlan an sinak hmuahhmuah kha a thar tein theih, a vun mang sal in, nannih cu kha vek ah nan si nawn lo, thianghlimnak ah nun thar ah Pathian ih a lo tuah zomi nan si timi khi a vun theihter sal ih, cumi si tikah cun cuih hlan ih misual nu misual pa khan ziang ngaihtuah thlang ding? Pathian pawlkomnak kha, Pathian duhmi kha, Pathian huatmi kha a hua, a duhmi kha duh in cang ve thlang ve ding kha a rak si. Asilen ziangah cu lawmmam pawlkomnak cu kan neih a ṭul? Pawlkomnak cu lawmmam kan neih ṭulnak san cu cuih pawlkomnak kan neih lawnglawng ah kan nunnak ah theihtermi in rak nei. Cuih in theihtermi cu khui ah kan rak hmu thei? Kan sirhsanmi catlang ah khan cang 8nak ah kan rak hmuhmi cu ziang si ti sa, cumi pawlkomnak kan hun neih thlang tam thlang tikah cun cuih pawlkomnak si a rah suahmi cun theihtermi in rak nei. Cuih theihtermi in rak neihmi cu cang 8nak ah ziang si ti si len Khrih ratsalnak ding ni ih kan umdan ding thu in theihter a si. Khrih ratsal ding ni ih kan umdan ding thu kha cang 8nak ah hin in rak sim. Laimi hin pawlkom hi kan uar zet, kan duh zet, kan ngaina zet. Miphun in siseh, hnam maw asilole a hrin a hrin a hrin maw asilole a peng a peng in maw asilole a khua a tlang ti vekin pawlkomnak, fellowshipnak hi kan rak nei zet. Asilole, cumi phuaih si, cumi group ti vek hi kan rak tuah ṭheu. A sual hran cu ka ti lo. Cuvek pawlkomnak kan uar zet nain cuih pawlkomnak cun Jesuh Khrih a rung lang tikah Jesuh Khrih in in hruai ding, cumi kan umdan ding hi pakhat hman in theihter lo ih, cumi ruangah tuini caan ah cuih pawlkomnak ih thupi sawnmi peng le tlang le khua le miphun a hrin ih kan uar vekin, hi pawlkomnak kan uar vekin mimal bulpak hin, kanmah bulpak hin Pathian pawlkomnak hi nei sinsin sehla tam sinsin nun ah theihtermi hi hmailam kan umdan ding thu, cun Pathian a tuah dingmi thu pawl tla hi in theihter sinsin ding a si. Pawlkomnak kha, leilam pawlkomnak, khua le tlang pawlkomnak kha sual tinak ka rak simmi hran a si lo. Sinain cumi kan uar vekin bulpak in kanmah le Pathian karlak khal mi piangthar pawl in nasa sinsin in Pathian pawlkomnak nei dingah hin ka rak sawm duh. Mi tampi kan piangthar, Pathian hna kan ṭuan asilole kawhhran hruaitu kan si kan ti ih Baibal siar lo, thlacam lo ti vek tla cun, kan ral tla hi a ṭha mahmah maw aw ti hin caan tampi ah hin ka rak ruat ṭheu. Kha cucu va um maw sehla len cuih pawlkomnak ih in theihtermi Khrih ratsalnak ding ni kan umdan ding in theihtermi cu ziang vek si? Amah cang 8 lala in rak simmi cu cuih pawlkomnak kan vun neih tam tikah cun soihnawm kai lo kan sinak kha Pa hmaiah din hnget in a um ding a si cu Pathian thangṭhat in um ko seh. Leilam pawlkomnak cun cumi kha a rak sim ban lo ih, leilam pawlkomnak cun cumi kha in rak theihter ban lo lai ah, Khrih sung ihsi pawlkom awknak cun cumi tiang khal kha in rak hmuhter. Soihnawm kai lo kan si. Tuihsun ni khalah a si len soihnawm kan kai maw si, minung hmuh ahcun kan kai ko ding. Sinain cumi ni ahcun a famkimmi a tak rori in kan zaten Khrih in Pai hmaiah soihnawm kai lo kan sinak kha in nemhngetsak ding a si. Pathian thangṭhat in um ko seh. Cumi kha kan dinhmun ding le kan sinak ding famkim tein kan theih vivo tikah Khrih pawlkom tamnak cun, Pathian pawlkom tamnak cun leitlun khalah i thianghlim a ṭulnak thu hi nun ah hin in theihter vivo. Pathian duhmi cu thianghlim a si. Pathian duhmi cu nun borhbah lo a si. Nun fel tak i hman a si tikah cumi cu kan nunnak ah a rung thleng vivo i cuih pawlkomnak cun nun tiang khalah lungawinak in sum vivo si timi te kha pakhatnak te a si aw sehla. Cun cang 9nak ah tawi ten kan rak sim ding. Cang 9nak ah ziang kan rak hmu ti si len, cuih pawlkomnak in in theihter betmi cu ziang si, a rinumnak in theihter a si. Cuih pawlkomnak cun a rinumnak in kotu Pathian i a rinumnak in theihter a si. Leilam pawlkomnak cun Pathian rinumnak le rinum lo zia khal in theihter lo men thei. Asinain Pathian pawlkomnak cun kan hrang i kotu Pathian a rinum zia in theihter a si. Kan Pathian hi rinum Pathian a si. In kawhnak khalah, a kawhnak khalah a rinum a si. Pathian thangṭhat um ko seh. Thesalon cakuat pakhatnak bung 5 cang 23, 24 lam kan rak siar tikah ziang rak sim tin si len, cun hnangam daihnak Pathian cun famkim ten lo thianghlimter in nan thlarau, nan thinlung le nan taksa ruangpi pumhlum cu kan Bawipa Jesuh Khrih a rat tikah soihnawm kai loin humhim hram in um hram seh. A lo kotu a rinum vekin cumi cu a tuah khal a tuah ding a si, tiah a kah. Pathian hi rinum Pathian men lawng si lo, kotu a kawhnak khalah rinum, a tuah dingmi khal i rinumtu Pathian a si. Cun ziangmi a rinum bet lai ti si len, a thutiam khalah a rinum a si. Pathian thangṭhat um ko seh. Kan Pathian hi rinum tak a si. A thutiam in kawhnak ah a rinum. Cuih sin a thutiam khalah a rinum. Cumi cu Hebru cangantu in a rak fiang tuk i, bung 10 cang 23 ah ziangtin a rak sim ti si len, thutiam cu a rinum ruangah kan phuanmi kan zumnak hi hnin dual do loin kai hnget uh si, tiin a rak sim. Thutiam hi a rinum, thutiamtu cu a rinum ruangah ti kha. Thutiamtu cu a rinum ruangah kan phuanmi kan zumnak hi hnin dual do loin kai hnget uh si, ti. A thutiam khalah Pathian hi rinum takmi a si. Cu hrangah tuini ah cumi pawl kan theih theinak dingah, fel sinsin, ṭha sinsin kan theih theinak dingah cun ziang ṭul, nasa sinsin in Pathian thawn pawlkomnak kan neih ṭul. A rinumnak cun thihnak lamzin kan ton ding caan tampi ah in humhim. A rinumnak cun cak lo kan si lai caan khalah cahnak in rak pe i, a rinumnak cun ṭahnak mitthli kan luan lai caan khalah in hnulholsak i, in bawm i, in cakter, leitlun lawngah si lo, rinum takin van amah umnak kan thlen tiangah in hruai thleng leh ding a si timi hi tawkik in rak hmuhtermi a si. Cu hrangah tuini Thuthang Ṭha rak ngaitu kan zaten pawlkomnak timi hi kan theih ringring dingah cun himi hin kharnak te ka rak tuah ding. Pathian hrangah si lo, Pathian thawi kan pawlkom awknak hi Pathian hrangah si lo, a cak lomi, cuih sin theihnak famkim a nei lomi, a tlasammi, nangmah le keimah milai hrangah a si. Cu hrangah nasa sinsin in Pathian thawn pawlkomnak neih dingah tuini ah tawi taktein Pathian thu thawn thazaang ka pek awk duhmi a si. Pathian in kan zate hrangah a thu thluasuah in peksak hram seh. Amen. Lungawi.